Zong i kong pai sim thu, thu gen din hong ning lo kha leu cin maw, tom thei thei in gen ning ina. Thum vei kong pai nen thum vei ma thu gen kha kai ciang ina. A masa in kong gen a ba. Pilna pen thupi mahmah mate. Yang pilna i ngah theih nang ina bang kisam in nung ua. Khat tang gen leu cin, khat tai zong. Pilna i ngah nan pilna kisam ci. Tua zong thupi mahmah, deihna zong kisam mate, pilna. A ta kisam tampi tam tua khan gen maw. Thungaih siamna kisam mate. Tua kisin mahmah kol hi ei. Mi bang cia, mi a huampin na gen leu cin a, amau thungaih theih dan tawh amau pilna pen bang ci dia, a thu pen hong kingi ding mate. Thungai thei lo khat pen a pil ding hamsa. Tua pen kisin zawh thu hi ei mate. I kisin zawh leh ei le ei bang ci dia kipuah theih thu, tua ciangin ah a golten zong a neute hilh theih thu hi. Tua pen a kisam mahmah khat hi, thungaih siamna mate. I biakinn sungah pan kipan pah ding mate, tua pen kisam sa mahmah ing. Tua ciangin ah biakinn sung bek hi lo, mi mun khat peuh mate. I bang ci dia, i ngaih masak ding mate, tua ciang ngaihsun in ah i pau kik ding mate, tua pen thupi. Thungaih siamna mate, tua pen kisam sa mahmah ing. Tua ciangin ah a nihna kong gen nopna, tun ciangin bang ci dia, nidang hong pen zu hong pen kisuai thei maw, khang na ciang zu a piat a, zu hong tawh bang ci dia guih thei kham tawh a kisia tam mahmah e maw. Tun ciangin ah bang ci dia Satan in zong zetna tuamtuam zang e maw. Ina khat pen bang ci dia tu laitak a a popular mahmah ci mai ni, mun khempeuh a mi khangno te le khangno lo te le bang ci dia tua in hong a sia, hong siasak gawp hi lo hangin ah, i khantoh nang hi ta leh Pasian tawh kizopna in hong nawngkaisak mah pen bang hiam cih leh, social media addiction mate, internet addiction ci ding hiam ah. No le no kingaihsun kik leu cin ah, ni khatin na phone bangzah vei en na hi uh hiam? Genteh bang a, 10 vei na duh leh 10 vei en ding pen kisam takpi hiam? Kingaihsun kik leu cin. Kei bang, kei le kei kingaihsun ciang a, kei bang bang val sa kha den e maw. Zu suai cih khawng pen bang ci a, a kisam lopi a dawn uh ciang a suai a e maw. Dawn kei leh om thei lo e maw. I zong i phone khawng en kei leh om thei lo pungmawk e maw. En zel pungmawk kisam lopi mate. Tua pen bang ci dia, i nuntakna i khantoh nang nawngkaisak sa hin mahmah hi. Kei bang, bang ci dia ngaih, kei le kei bang ci dia kigen zel le. Ni khat a ka social media zat hun ding pen nai lang a ka sia hi, hiang nai lang val den kei e maw. Ka ngaihsut kik ciang pen, hih pen a hoih het lo kha ding cia kei le kei kithei e maw. A hiang a khat vei ciang zang kha zel. Tua mah kingaihsun kik kha zel e maw. Khat vei ciang a bang lo teng tawh zangzang in a, nai khat val bang, nai khat nai nih bang sawt thei e maw. Tua pen bang cia, tua pen a suaina khat mai ve maw, tua pen. A hiang en, ei le ei kithei lo e maw. En tua pen sia lo kei ei ci e maw. A hiang a long term in ngaihsun leng pen ei khantoh nang hi ta leh khat peuh a dang pen tua pen a sia mahmah na hi kei. Internet cih khawng, social media cih khawng i zat siam leh hoih mahmah napi in ah, tua in ah i vai hong nawngkaisak, kei bang hong nawngkaisak thei mahmah hi ve khat vei ciangin ah. Bang ci dia, na khat sem ding pen i Facebook khawng i et masak ciang a, i nasep ding pen kipelh zo e, kipelh zo e maw. Kei bang tua, kei bang no bel bang na ci uh diam thei an, kei bang bel tua dan bang ci dia, hi mun mahmah kai cia maw. Kei dan hi khak uh leh cia hong gen hi. Bang cia tun ciang khangnote in ah, bang ci dia, Satan in zong bang ci dia, zetna tuamtuam tawh hong paisak e maw. En pen sia sa lo, sia lo kei ei i cih pen tua pen a sia mahmah na hi kei ve. Hih Facebook khawng i lim zat lot pen sia lo lopi bang ci dia, zukham bang ci dia, guihtheih kham deih a kham dan a. Tua zat dia siat lo hang a, bang ci dia i khantoh nang pen a sia mahmah hi. Kei bang ka ngaihsut ciangin ah, ka gelna pen tampi tang kipelhsak pen hih social media na hi kei kei. Na hih teng, kei bang ka nasep tun ciang a, tua teng nitak ciang, tua teng hih ding cia ngaihsutna sa koih e. A hiang a, nisim a pen ka nasep, ka hih sawm zah pen man ngei lo. Hiang ka et kik ciang a, hong nawngkaisak mahmah khat pen hih Facebook khawng hi zong maw, social media, YouTube hi zong khat peuhpeuh tam zat lo kha e maw, zat ding zah val a zang kha mate. Tua khat hi in ah, no zong tua dan tuak kha ding na ciang tua pen hong, maw ciang no le no na kitheih nang mate, tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, a tawp nang ci ni maw. Khat hong gen lai in ah, i nuntakna bang ci dia, khat vei ciangin ah, bang ci dia, i nuntakna ci pen bang ci dia, tai kidem bang hi leh, tai kidem hi napi in ah, a hiang a kidem, i patna le i tawpna pen kuamah kibang thei lo. Ei, i tai kidemna pen bang ci, tai kidemte pen a vekpi a patna pen tawpna kibang ahi maw. A kipatna le a tawpna pen, a hiang a, ei nuntakna pen, ei nuntakna tai kidemna pen i patna le tawpna kuamah kibang lo. Tua hi cianga kuamah tawh kitehkak thei lo ding ei nuntakna mate. Khatvei ciangin ah mi tawh i tehkak luat ciangin ah bangci dia i lungkiat nang om, khatvei ciang i thadah nang om mate. Thadah i hi kei, lungkiat nang bek hong pia hi ve. Eiang mi tawh kitehkak lo ding ci cianga mi tung pan lesson la lo ding hi lo mate. Eiang mi tawh kitehkak lo, ia pan tua ciang ngah ta, ken bang ngah lo. Ahi zong mate. Gentehna banga sang kah cianga bang ia pan a sen ngai na, en i hanciam bang a sen khat ngah ngah lo cia ne mate. Kuamah tawh kitehkak lo ding mate. Ia kei phutkhak example hong gen ning inah. Sang kah lai-a bangci dia lawmte hong pai om e maw, paisa kah kah lai-a. Hong pai cil a, bangci dia lai hanciam napi inah. Amah Mangpau la thei lo, bangmah thei lo cia, deih tak hanciam e maw. Hanciam inah, tua cianga semester khat bang man khit cianga tomtom a hanciam nang kiamkiam ahi ve, bang hanga kiamkiam hiam cih leh mi tawh kiteh cianga mi pha zo ta e maw. Kum lang bang hanciam khit cianga, deih tak hanciam khit cianga mi pha zo ta i cianga bangci dia a tha dah ta e maw. Bangci dia a hanciam mi pha zo ta lel ngei phamawh kei, ama i ngimna pen midang hi mawk ahi cianga, mi tawh kiteh mawk ahi cianga mi pha zo ta lel ngei ci inah. A hanciam nang kiamkiam sawtna cianga a hanciam nang bei e maw, kum khat kum nih khit hong cianga. Tua pen mi tawh kitehna i a hoih lohna khat maw. Tua in thang dah sak thei maw. Tua ciangin ah ka saklam ka pai cil a 11, 12 kai inah. 11 ka kah cil ci mai ni, tua ciang Mangpau la thei lo, lai lah a sikhan bangmah kinei lo ci mai ni, tua ciang hamsa lua e maw. Ei bang cia bangmah a thei lo te di hamsa lua inah. Lai deih taka, ei zong deih taka sim kai sam. Ni khat ah nai 4 nai 5 bang deih taka sim inah, tua cianga lai phi inah. Lai phi inah, ko mi 14 khawng phai ko khan maw, ko science a la pen mi 14, 11 koma mi 14 pha inah. Lai huan inah, ka lawmte pen amau bangci dia, amau saklam pan ka kah sa, saklam mite cianga amau bangci dia. Hamsa sa khol lo e maw, hamsa sa khol lo, pawlkhatte bang a vak hiauhiau khawm lel e maw. Ei lai sim zel ta amau bel kileh hialhial lel e maw. A ke lumi thiat khawng zom lel e maw. Ei hanga lai phi cianga kei pen a sen tawpna bel ngah sam lo. Ei hang kei nunga bel mi nih mi thum khawng em khat om lai ei ve. Tua pen tua dinmun lian laitak gen leng pen bangci dia. Mi tawh kitehkak den hi leng pen bangci dia. Lungkiat huai lua e maw. A hianga tua dana paito suak ci mai ni, tua dana paito suak na kum nih. Ka sang ka khit ciang kum nih khit ciang board exam phi ci mai ni, 12. Phi in ka phi khit uh ciang ua bel a tawp, a masa pen lam bel kei sam lo bel a tawpna lam om nawn lo maw. I nuntakna bangci dia mi tawh i kitehkak ciangin ah lungkiat nang le bangci dia thadah nang bek om e maw. Ei mi tung pan bel lesson la ding. Ei a thupi pen ah ei lei kian kik zel ding mawte. Tu ngen bang tu kha hi ciang dinmun tung kha le mai kha ciang koi ciang dinmun tung kha koi kipuahto ding kha hiam cia ei lei kitehkak zel ding e mawte. Tu kum hi ciang tung kha ciang mai kum ciang koi ciang tung ding kha hiam mawte, koi ci hanciam to lai ding kha hiam ci. I ki-et, ei lei i ki-et theih zawk ding mawte, tua teng gen neunau na mi ngei, lungdam ei leh.